Halo teman-teman, hari ini kita akan membersihkan lagi mobil truk tronton pasir teman-teman. Wow, lihat banyak sekali mainan ya teman-teman. Widih, lihat tronton pasirnya warna-warni. Ada warna hijau, ungu, kuning, oranye, merah, dan juga biru ya. Mantap. Wow, lihat di atasnya juga banyak sekali mainan ya. Widih, lihat teman-teman, ternyata di sini ada mobil ambulan. Widih, mobil ambulannya lucu sekali ya. Warnanya merah muda. Pink. Widih, lihat yang memiliki topi teman-teman. Warnanya merah ya. Red, mantap. Oke, kita simpan dulu di sini dan kita lanjut bongkar teman-teman. Siapa tahu di dalamnya ada mainan ya. Let's go, kita bongkar dulu. Wow, lihat teman-teman. Sepertinya kita mendapatkan mainan. Wah, kira-kira ini mainan apa ya? Oke, kita bersihkan dulu. Widih, ini mobil dump truk pertambangan teman-teman. Widih, mobil dump truk pertambangannya keren sekali ya. Warnanya biru dan juga oranye. Orange, mantap. Kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Siapa tahu di dalamnya masih ada mainan. Widih, pasirnya banyak sekali ya. Mantap. Wow, lihat. Kita mendapatkan lagi mainan teman-teman. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu. Widih, ini truk derek. Wadidaw, truk dereknya lucu sekali ya. Warnanya kuning dan juga biru muda ya. Light blue. Mantap, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wow, pasirnya banyak sekali ya. Mantul. Wow, lihat teman-teman, sudah kosong ya. Oke, kita langsung bersihkan menggunakan ember ajaib. Wow, lihat teman-teman, langsung bersih ya. Mantap sekali teman-teman. Wow, hari ini kita banyak sekali mendapatkan mainan ya teman-teman. Mantul, kita masukkan lagi mainan-mainannya. Oke teman-teman, kita lanjut bongkar lagi ya. Wow, lihat teman-teman, ternyata di atas truk tronton pasir berwarna biru ada motor Harley. Widih, motor Harley-nya keren sekali ya. Warnanya biru teman-teman, blue, mantap. Kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar teman-teman. Siapa tahu di dalamnya ada mainan ya. Let's go. Wow, lihat teman-teman. Sepertinya ini mainan. Wow, kira-kira ini mainan apa ya? Oke, kita bersihkan dulu. Widih, ini bus Tayo. Wadidaw, bus Tayonya keren sekali ya. Warnanya kuning, yellow, mantap teman-teman. Oke, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Siapa tahu di dalamnya masih ada mainan. Wow, lihat teman-teman, pasirnya banyak sekali ya. Widih, lihat ini ada mainan. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu. Wow, ini truk air bersih teman-teman. Widih, truk air bersihnya keren sekali ya. Warnanya biru muda, light blue. Oke, kita simpan dulu di sini ya. Di sini saja teman-teman. Dan kita lanjut bongkar lagi. Wow, pasirnya banyak sekali teman-teman. Mantul. Wow, lihat sudah kosong ya. Oke, kita langsung bersihkan menggunakan ember ajaib. Widih, lihat teman-teman, langsung bersih ya. Oke, kita masukkan lagi mainan-mainannya. Wow, mantul sekali teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada ekskavator beko. Widih, ekskavator bekonya keren sekali ya. Warnanya oranye. Orange, mantap. Kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar teman-teman. Siapa tahu di dalamnya masih ada mainan. Wow, lihat ternyata benar. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu. Widih, ini bulldozer.
Wadidaw, bulldosernya keren sekali ya. Warnanya biru muda, light blue. Widih, ini untuk mengeruk pasir ya. Mantap sekali teman-teman. Widih, bisa. Mantul ya. Oke, kita bersihkan lagi. Nah, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wow, pasirnya banyak sekali ya. Widih, lihat teman-teman. Ini ada mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu. Wow, ini mobil tangki teman-teman. Widih, mobil tangkinya lucu sekali ya. Warnanya biru muda dan juga oranye. Mantap, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wow, pasirnya banyak sekali ya. Mantul. Widih, lihat, sudah kosong ya. Sudah tidak ada mainan. Oke, kita langsung bersihkan teman-teman. Menggunakan ember ajaib. Widih, lihat teman-teman. Langsung bersih ya. Oke. Kita langsung masukkan lagi mainan-mainannya. Mantul sekali teman-teman. Hari ini kita banyak sekali mendapatkan mainan ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada mobil peluncur roket. Widih, mobil peluncur roketnya keren sekali ya. Mantap teman-teman. Ini untuk berperang. Keren sekali. Oke, kita bersihkan supaya kinclong ya. Mantap. Oke, kita simpan dulu di sini dan kita lanjut bongkar teman-teman. Wow, lihat, ini ada mainan lagi. Widih, kira-kira ini mainan apa ya? Widih, ini slender teman-teman. Wadidaw, slendernya keren sekali ya. Mantap. Ini untuk meratakan jalan teman-teman. Mantul ya. Oke, kita simpan dulu di sini dan kita lanjut bongkar lagi. Siapa tahu di dalamnya masih ada mainan. Widih, lihat, ini ada mainan lagi. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu. Wow, ini truk sampah. Widih, truk sampahnya keren sekali ya. Warnanya kuning, yellow. Oke, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wow, pasirnya banyak sekali ya. Mantap. Oke teman-teman, sudah kosong. Kita langsung bersihkan ya menggunakan ember ajaib. Wow, lihat teman-teman. Sudah kosong ya. Oke, kita masukkan lagi mainan-mainannya. Mantul. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada mobil monster. Widih, mobil monsternya keren sekali ya. Warnanya ungu, purple. Oke, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wow, pasirnya banyak sekali ya. Mantap sekali teman-teman. Widih, kita mendapatkan lagi mainan. Kira-kira ini mainan apa ya? Wadidaw, ini motor cross teman-teman. Widih, motor crossnya keren sekali ya. Warnanya ungu, purple. Oke, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wadidaw, lihat ini ada mainan lagi. Kita bersihkan dulu ya. Wow, ini mobil balap super cepat teman-teman. Mantul. Keren sekali ya mobil balapnya. Warnanya kuning, yellow. Oke, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Wow, pasirnya banyak sekali ya. Widih, lihat teman-teman, sudah kosong. Oke lah, kita langsung bersihkan menggunakan ember ajaib. Widih, lihat teman-teman, langsung bersih ya. Oke teman-teman, kita masukkan lagi mainan-mainannya. Wow, mantap sekali ya. Hari ini kita banyak sekali mendapatkan mainan. Widih, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada mobil polisi. Wow, mobil polisinya keren sekali ya. Warnanya biru,
dulu. Mantap. Oke, kita simpan dulu di sini ya. Dan kita lanjut bongkar. Siapa tahu di dalamnya masih ada mainan. Wow, ternyata benar. Kira-kira ini mainan apa ya? Oke, kita bersihkan dulu. Widih, ini truk molen. Wadidaw, truk molennya keren sekali ya. Warnanya kuning, hijau, dan juga oranye ya. Mantap, kita simpan dulu di sini. Dan kita lanjut bongkar teman-teman. Siapa tahu di dalamnya masih ada mainan. Wow, pasirnya banyak sekali ya. Mantul. Widih, lihat teman-teman. Ini ada mainan. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita bersihkan dulu. Widih, ini mobil dump truk teman-teman. Wadidaw, mobil dump truknya keren sekali ya. Warnanya oranye dan juga kuning ya. Mantap, kita simpan dulu di sini. Dan kita lanjut bongkar lagi teman-teman. Widih, mantul sekali. Hari ini kita banyak sekali mendapatkan mainan ya. Wow, mantap betul ya. Oke teman-teman, sudah kosong. Kita langsung bersihkan ya menggunakan ember ajaib. Wow, lihat teman-teman. Langsung bersih ya. Mantul. Oke, kita masukkan lagi mainan-mainannya. Mantap sekali teman-teman. Hari ini kita banyak sekali mendapatkan mainan ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Truk tronton pasirnya sudah kita bongkar dan sudah kita bersihkan semua ya. Dan kita banyak sekali mendapatkan mainan teman-teman. Asik sekali ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan juga subscribe ya teman-teman. Nah untuk teman-teman jangan lupa belajar, hormati orang tua dan jaga kesehatan. Dan satu lagi ya, jangan main di sungai teman-teman. Karena sangat berbahaya. Biar saya saja ya. Oke, sampai jumpa lagi. Dadah.